Udah bisa denger di Spotify. Senang. Terus rap files lagi. Mr. White, Mr. White. Loh, kamu jangan nyanyi. Yeah, udah, you've been keeping on playing that, so I know. It gets into your head. Mr. White, Mr. White. Satu lagi mana? Mr. White, Beli berapa tempat darahnya, Pik? Lagi. Ya. Gak kena. Dipegangin. Coba sendiri. Teti baru di chat tuh sama Arsyan. Lo lebih jagain ini ya sih. Jangan kabur. Jangan kabur. Remnya gimana sih remnya? Gak ada, lihat berat badan aja. Oh dia jago banget sih. Coba. Coba gantian. Iya sabarin. Ingat. Di jalan-jalan di Antasari begini tau. Ih. Anjay. Udah bisa fleksi. Nah ini dia nih yang gue cari nih. Apa nih yang lucu lagi nih? Ada banyak. Kontak masih ada? Kontak siapa? Yang waktu pertama Kemarin. Masih ada. Masih ada. Atau ini aja nih lucu nih. Handicap. Ah, Tuh. cute. Wih, lucu sekali. Thank you loh. Bagus banget. Dari Girls Affairs. Nih masih sampai besok kan terakhir? Besok terakhir. Look at this. Tuh. Nih Heaven for Me. Kamu nggak mau nyobain? Cowok nggak ada ya? Paling yang kayak gitu. Lihat lucu banget. Do you think I'll go with this? Oh yeah, definitely. Really? It looks too stretchy. small for me. Hey. Ew. You're small, huh? Remember you have boots right now. Suka banget. Ini core gue, core gue. Oh my god. Sependeknya. Banyak banget guys. Who bought the most, me or Karin? Diajarin. Terus, oh my god. Siapa yang ngapain ini? Aku menyadarinya. Lucu banget. Gemas. Oh, that's so fucking good, babe. Ada lampunya, guys. Oh my god. Coba lihat hasilnya. Yes, oh. Gila, bagus banget. Lihat nih. Nih, lihat ya hasilnya. Anjrit. Bagus banget, Mak. Mak, menurut gue ini adalah penemuan. Gue happy banget terus warnanya kayak gini. This is so cute. Demi Allah ya, ini hasilnya bagus banget lagi. Bener-bener unexpected cuy. Tuh. Ini oke ya, kita foto ya. Nih, tinggal diarahin ke gue. Oke. Ini sorry gini. Wah. Shannon kerajaan juga. Udah ada lagi tuh warna kayak lo, Bang, kayak ada yang pink itu tadi, yang pink tengah katanya jarang. Nice. Oh, di USB juga, Bu. Ini apa sih? Gue bingung deh. Oke, Jo. Fuck.